شوفوا الصفحة 133 évaluation et consolidation تقويم ودعم lecture قراءة le marchand البائع le marchand. Un marchand est quelqu'un qui vend des marchandises. Elles peuvent être neuves ou d'occasion. Il existe 3 types de marchands. Le marchand qui vend ses propres produits, par exemple l'agriculteur qui propose ses légumes sur un marché, marchand de légumes. Le marchand qui transforme et vend des produits comme le marchand de cacahuètes. Le marchand qui vend des produits qu'il n'a pas lui-même fabriqués, comme le marchand de journaux et le marchand de jouets. Dans les 3 cas, le marchand fait du commerce. On peut donc dire que c'est un commerçant. Je répète et j'explique. Le marchand, البائع. Un marchand. البائع est quelqu'un, هو شخص qui vend يبيع des marchandises. بضائع. Elles peuvent, هاد البضائع ممكن يكونوا neuves جديدة ou d'occasion ولا قديمة مستعملة. Il existe يتواجد 3 types كاينين 3 types de marchands 3 الأنواع ديال الباعة ديال الناس اللي كيبيعوا ويشريو. شكون هما؟ نشوفوا. Le marchand qui vend البائع اللي كيبيع ses propres produits يعني داكشي اللي صاوب هو يعني المنتوجات ديالو هو نيت ses propres produits. Par exemple مثلا l'agriculteur يعني داك المزارع اللي كيبيع كي propose ses légumes اللي كيبيع الخضره ديالو sur un marché في واحد السوق ولا واحد المارشي كيتسمى بائع الخضر marchand de légumes ولا داك المزارع اللي كيبيع الزرع ديالو ولا اي واحد كيبيع شي حاجه اللي كيصاوبها هو. النوع الثاني هو le marchand qui transforme et vend des produits. هو البائع اللي كيحول transforme et vend يبيع منتوجات مثلا comme le marchand de cacahuètes. البائع بيع ويشري ديال الكاوكاو مثلا كيشد الكاوكاو وكيقشرو كاين اللي كيقليه مثلا بحال دوك الكلايه كاين اللي كل واحد وكاين اللي كيطحنوه وكيديروا كوفيتير. مثلا داك هاد النوع هذا فيه حتى داك اللي عنده داك المزارع اللي عنده شجره الزيتون كيقلعوه الموسم ديال جني الزيتون وكيولي يمشي يديه المعصره يعصرو يبيعوا زيت بلديه. اذا هاد النوع الثاني هو نوع لانه كيشد واحد البضاعه وكيقوم بالتحويل ديالها وكيولي يبيعها يعني كيزيد عليها تحسينات ولا كيحول لها الشكل ديالها ولا هذا وكيولي يبيعها من بعد. النوع الثالث هو لو مارشون كي فون دي برودوي البائع اللي كيبيع منتوجات qui n'a pas lui-même fabriqué اللي ما صاوبها ما تدخل في المسائل ديال ما صاوبهاش qui n'a pas lui-même fabriqué ما انتجهاش هو ما صنعهاش comme le marchand de journaux بحال داك اللي كيبيع الجورنال داك الكشك الكيوسك اللي كيكون عنده الجورنال كيبيعو ولا مكتبه كتبيع كتوبه ما كتكونش هي اللي صاوبتهم. et le marchand de jouets ولا مثلا البائع ديال الالعاب ديال الاطفال ما كيكونش هو اللي صاوبهم هو كيبيع ويشري فيهم كيشريهم بثمن قل وكيبيعهم بثمن اكثر. dans les 3 cas في الحالات الثلاثه le marchand البائع fait du commerce كيدير التجاره. on peut donc dire نقدروا نقولوا نسميوه que c'est un commerçant نقدروا نسميوه un commerçant يعني تاجر نقدروا نسميوه بانه تاجر او بائع يعني نفس الاسم. نعاودوا نقراو النص كلمه بكلمه. Le marchand. Un marchand est quelqu'un qui vend des marchandises. Elles peuvent être neuves ou d'occasion. Il existe 3 types de marchands. Le marchand qui vend ses propres produits, par exemple l'agriculteur qui propose ses légumes sur un marché, marchand de légumes. Le marchand qui
transforme et vend des produits comme le marchand de cacahuètes. Le marchand qui vend des produits qu'il n'a pas lui-même fabriqués, comme le marchand de journaux et le marchand de jouets. Dans les trois cas, le marchand fait du commerce. On peut donc dire que c'est un commerçant. ندوزو دابا الأسئلة. Passe aux questions. Quel est le titre de ce texte? شنو هو عنوان النص؟ Le titre de ce texte هو Le marchand. البائع. À quel type أين نوع de texte appartient ce texte؟ أين نوع من النصوص ينتمي هذا النص؟ أين نوع؟ واش descriptif, واش informatif, واش narratif? Ce texte est de type informatif. Ce texte est de type informatif. Il donne des informations. كيعطي واحد المعلومات. Trouve أوجد لقينا ان سينونيم مرادف دو مارشون. راهم قالوها في النص. شنو هو المرادف ديال بائع؟ راك نقدروا نسميوه هاد لو مارشون نقدروا نسميوه شنو دون لو تكست؟ ان كوميرسون. نقدروا نسميوه التاجر لأن كيدير التجارة. إذا المرادف ديال بائع هو تاجر. ان كوميرسون. لأنه هو ماشي غير كيبيع، راه كيبيع ويشري، كيشري حاجة وكيبيعها. كو فون لو مارشون سور ليماج. شنو كيبيع داك البائع في ديك الصورة؟ لاحظنا بأن عنده تما الدلاع وعنده الليمون وعنده هذا. إذا ils vendent des fruits. ils vendent هو يبيع فواكه des fruits. هنا قال combien y a-t-il de types de marchands d'après le texte؟ شحال كاين من نوع ديال الباعة على حساب النص؟ على حساب النص قالك il y a trois types. ثلاثة ديال الأنواع de marchands. trois types de marchands ديال الباعة. Je dis bien. أقرأ جيدا. Prononce les syllabes. انطق بالمقاطع الصوتية. قرأ المقاطع الصوتية. Un marchand est quelqu'un qui vend des marchandises. Lis les mots. اقرأ الكلمات. D'occasion. Type. Cacahuète. Commerçant. Agriculteur. Lis les phrases. اقرأ الجمل. Le marchand qui transforme et vend des produits comme le marchand de cacahuètes. Le marchand qui vend des produits qu'il n'a pas lui-même fabriqués, comme le marchand de journaux et le marchand de jouets. هنا في الأخير هاد l'auto-évaluation غتختبر نفسك تشوف راسك واش j'ai lu un texte informatif et explicatif قريت هاد النص
هذا غدير وي تكوشي وي. جي ريبوندو نديروها. جي ريبوندو aux questions جاوبت على الاسئله رانا فعلا جاوبت على الاسئله دير وي. جي بيان لي لي سيلاب اي لي مو اي لي فراز قريت مزيان هاد لي سيلاب والكلمات والجمل وي. هذه هي الصفحه 133 انتهى.